i ma na tarsurat di Psalmen 25, mamungka sian ayat 9 sahat ro di ayat 14. Hujaha ma di hita, tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Sai tangihononku do manang aha na nidok ni Debata Jahowa. Ai diparbaga do hasonangan tu bagasan tu bangsona, dohot tu angka na niasianna asa unang mulak nasida tu haoloan. Tongon do donok do hatuaonna di angka na mangkabiari ibana. Asa mian muse hamuliaon di tanonami on. Asa pajumpang sogot asi ni roha dohot hasintongan, jala masiummaan hatigoran dohot haramean. Asa martumbur sian tano i hasintongan, jala hatigoran manatap sian banua ginjang. Sai lehonon ni Jahowa do huhut na denggan i, jadi lehonon ni tanonami ma parbuena. Mardalan ma hatigoran di jolona, jala patongononna ma langkanasida tu dalan. I do ianggo sahatna. Di hita angka damang dainang sahaporseaon. Dua hal naposo na mansai bandal, tongkar jala sai holan na mangulahon hajahaton. Sai loja do natorasna laho paringothon ala ni pangalaho nasida. Didok ndang adong lapatanna amang. Molo sai marmeam-meam ho ndang dipake ho tingki. Argahon ma hurut ni natorasmu. Loja do ahu pahupahulu tu dolok tu toruan, asa boi ho hasea. Alai maol jala pangkol do rohana. Sai lalap do di ngolu haportibi on. Sai holan na mangulahon hajahaton. Sai holan na lalap do ibana ndang dipake tingkina. Na dua halak on sai rap udur ma torus. Ndang apala diharingkothon pakai na martangiang. Ndang apala diargahon na marsikola. Sandok lumlam ma pangalahona. Alani do sai maos dipaingot natorasna na dua i. Na sada on dipaingot natorasna, argahon amang. Molo hasea ho di ho do i. Ingkon tangihononmu do hata. Ingkon argahononmu do poda. Ai i do hangoluanmu molo hasea ho laho di ho do i. Ro muse natorasna na sada i tu ianakhonna na sada muse dipaingot. Boha ma parjadi amang molo sai holan na bandel ho. Sai holan na marrisaki ho. Sai holan na mangulahon hajahaton. Sai holan na bolos ho so iargahon ho angka sikola. Tu dia ma ho marsogot? Songon dia ma jambarmu? Umbahen na mangolu dope ahu, adong patureturehon ho, molo dung mate ahu songon dia ma husogot? Ninna tu ianakhonna. Amang inang, na sada ditangihon. Ditangihon na sada on do hata on. Dipahusorhusor do di bagasan roha. Songon na toho do tutu na nidok ni omakku. Sotung sanga tartuktuk ahu, sotung sanga madabu ahu, tardomu ahu, gabe songon dia ma tutu ahu. Alani do gabe marsitutu ma ibana. Olo ibana manangihon poda i. Bangkol do ibana mangulahon hata i, dielaela do tong rohana. Ema sabolon ho bertobat. Sai tabo na mangulahon hajahaton. Eta ma. Unang olo ho. Songon aha i be amang inang. Iba tingki na ro SMP. Ise angka sigaret on ninna do iba tu. Tabo do. Inna. Ia, marisa mano. Mago ma pikiranmu inna. Mago ma stresmu inna do tong kan tu. Aha i inna tong kan. Pos ma roha. Santing hita, inna kan. Santing antong. Dua. Ah, na molo inna. Ringkot ma. Teu hian tu. Bencong do ho, ahu do ho, inna. Ai molo na marisa pinda jolma tingki SMP, manang SMA, didok do bencong. Ia, bencong ma itu marisa waktu. Jadi, i do, sai dielaela do amang. Boasa ma eta ma, marhua pola pedulihononmu hata i. Boha ma nasibta, so tung gabe marisuang on, toe ma, dirubah ma eta. Antong, molo songon i sian ma pardongananta. Tutu ma dalanmu, tutu dalanku. Bah, toe ma, molo songon i. Anggo ahu hutangihon do hata ni natoras. Boha burju on nama. Alai di na berkembang ma, di na lambat ma, anggo na sada on na manangihon hata on, dihaburjuhon ibana. Sai na dapotan do angka amang inang jolma na manangihon poda. Ditangihon ibana poda on gabe hasea ibana. Dapot taruli pasupasu ibana. Denggan jala las ma. Dihaburjuhon ibana martangiang burju ibana. Dijangkon ibana Tuhanta i laho mamuri papatanna gabe ias jala gabe boi denggan marture ngoluna. Alai tangihon poda. Alai ianggo na sada nai polos dohot na so mulaulaon ibana ndang dipangke tingkina, dung loja natorasna i paingothon songon dia ma nasibna. Marsak jala tumatangis do sasintongna natorasna i. Ai ingkon argahononmu do tingki i do sasintongna. Alai ndang diargahon tingki. Ndang diargahon tingkina. Ndang dipangke tingkina sadenggan-dengganna. Gabe boha ma ujungna. Melamar ma ibana tu sada perusahaan. Ala so adong be sasintongna sikolana, jala nga holan na jahat diulahon, ai nga tersebar be ibana na holan na jahat diulahon, ujungna didok ma. Naeng melamar do ahu. Beh, dia. Naeng karejo do ahu bos, tornami. Ai so dilehon rohangku be mangan. Ndang dilehon be natorasna do, dilehon be mangan imana. Alana ndang peduli be. Alana ndang ditangihon poda, diusir, dipangalahon ma ibana. Alana ndang ditangihon hata. Stres ma ibana. Dilamar ma karejo. Dia ma ijazah SMA. Ndang adong tuan nami. Antong dia ma baen karejo so adong. Dia ma baen tu. Boha ma, adong do sertifikatmu na denggan pangalahom, antong urus ma jo, aha do tahe mangurus, SKCK do tahe na kepolisian, i do, urus ma jo SKCK. Diurus SKCK-na. Dibaen disi do pangalahom. Ndang, pangalahom i on songon on, songon on, songon on. Ai nunga terdaftar be ibana pangalahon na hurang denggan, tu dia pe ibana laku. Ndang boi masuk ibana. i ma gabe didok ma. Tinallik bulung siubi, pinasaor bulung sihama. Unang sumolsol di pudi, ndada sipaingot na sumada. Ingot hamu ma i, remaja na boso, angka naposo. Ala jaman ni naposo nuaeng sistem cuek. Acuh tak acuh, tak peduli be nuaeng angka remaja naposo. Jadi dipaingot pe cuek. Ndang olo manangingot. Acuh tak acuh. Hape didok, tabuka jo, natoras ma jo manjang on. Poda 30 ayat 17. Poda ni Raja Salomo bindu 30 ayat 17. Poda ni Raja bindu 30 ayat 17, nunga dapot hita. Molo di Bibelmu nomor 829. Sibu pesangon. Ada hita be amang ya? Ada be? Sude ma jo angka natoras manjaha dulu ya. Mata ni halak na mangidah amana, jala malu rohana mangoloi tona ni inana, ingkon parsingkohonon ni bidok sigar di topi ni sunge, jala parsurageon ni anak di dali. Hamu ma i remaja. Molo ndang tangi hamu tu tona ni natuatua, ndang ditangihon hamu hata. Hata ni Debata ma tu. Tu dia ma? Tu dia ma jambar ni jolma na so olo manangi? Antong aha do hadomuanna tu turpuk jamita on? Molo tajaha di bindu 9 didok: Sai tangihononku do manang aha na nidok ni Debata Jahowa, ai diparbaga do hasonangan tu bangsona dohot tu angka na niasianna, asa unang mulak nasida tu hamaolon. Jolma na di bagasan hamaolon na so manangihon hata ni Debata, na pasti ndang dapotan hasonangan ngoluna. Dos do i nangkaning songon dakdanak na so manangihon hata ni natorasna, tona ni natorasna. Didok ma nangkaning Poda ni Raja Salomo bindu 30 i: Ingkon parsingkohonon ni bidok sigar di topi ni sunge, jala parsurageon ni anak di dali. Antong boasa ndang tangi jolma i, boasa maol, bangkol rohana manangihon, bangkol rohana mangulahon, hape didok ia si Maria dipeop do hata i, jala dipahusorhusor di bagasan rohana. I do na sai tarompus mamodahon hata i tu angka ianakhon. Ingot amang, peop hata i jala husorhusor songon si Maria i. Ai molo ndang ditangihon ho hata i, maol do i. Ai i do amang inang, so tatangihon boha do berkembang. Hape didok sian na tumangihon do ro haporseaon, na manangihon di dia, di hata ni Debata i do didok di Roma i, bahwa orang yang mendengarkan firman Tuhan akan bertumbuh dan akan diubah hidupnya, dirubah totalitas hidup kita, dirubah menjadi orang yang baik, menjadi orang yang akan menuju kesempurnaan. I do hita molo tatangihon hata ni Debata. Taida ma si Abraham, ditangihon do hata i. Bungkas ma ho sian tano bungkasmin, laho tu tano na huadehon tu ho. Laho do si Abraham. Diulahon ibana do hata ni Debata. Aha na terjadi? Tarpasupasu si Abraham, gabe dipasupasu ibana. Asa gabe pasupasu ibana tu angka na umadana. I do na manangihon hata ni Debata. Didok do, martua do, martua ma na tumangihon hata ni Debata jala mardosa. Mangkana na jujur do hita manangihon. Dipaingot. Songon na tubu ma i, eda, tabo galu-galu ni na, Ai boasa? Annon ro ma annon aek, masursur ma annon, ujungna gok ma keong, habis ma annon emem i. Ndang diboto ho i, au diboto i. Kan ujungna toho ma tutu, ro ma maruntus ma aek sian julu. Digoltak ma aha na ugal-ugal on, nga didok tangkok. Denggan ma i ugal-ugal i na. Ujungna masuk ma keong sude tu habana. Habis ma sudena, rimpas habana i. Ndang adong nang sada sigotilon. Ujungna marsuan ma muse kembali. Alani do, jotjot do hita mangkol. Ndang tangi, sai didok pe hata i, aha do didok tu ho ninna. Songon martambaru, sai dipandok natorasna i, sai ma sipandok amanakta i dohot inanta i, songon ompu. Di tambaru on, berubah ma ho, martambaru on ninna. Ndang apala i do, anggo budari na i tangis-tangis do. Ninna, tangis do. Maradu, lungkar nama, bah, sian na ujung i, ai, pada pangalongki. Ndang tumahan, tahe, da kan. Ihau, ro muse anak na tangis lagi. Alai dung sae i, pas mangalangkui, ala so dapotan tu sada, berbeda i. Enak kali itu bibir tu, berbeda i. Ini memang kita, maol, sada lupa ita, lupa di hata i. Ai dipandok pe hata i, piga do hita kembali, masuk kiri, keluar kanan. Bongot do nian hata i tu sabola pinggol si anu. Alai bolas do muse ibana tu hambirang. Inna do kan? Mamolus. Hera na mamolus, songon na lobu, mamolus annon, haluar tuson. Kan i do nai, ndang mian, ndang mian hata i. Alai holan na mamolus, hata ni Debata, na sai tatangihon, sai tadok, alai holan na mamolus hata i, ndang berkembang, ndang mangula hata i, ndang tarida hata i, alai holan na so, ndang adong pergerakan. Statis, berjalan di tempat, ndang dinamis. Ujungna, didok ma hita, ah, ndang adong bah. Songon i do, didok pe hata, so ditangihon iba, lok ma. Alani do di hita saluhutna, i do umbahen di Minggu Advent na paduahon on, di na ro Sipalua i, nunga ro Sipalua i, aha do na taparsiaphon? Tangi ma hita di haroro ni Tuhanta i, taparsiaphon ma dirinta, ai didok parpsalmen on, tangihon ma, ai ingot ma, tano i molo ro Tuhanta i di haroro ni Tuhanta i, sai lehonon ni tano i ma parbuena. Lehonon ni tano i ma parbuena di haroro ni Tuhanta i, gok ma angka las ni roha, masiuman ma hatigoran dohot hadamean. Goarna ma na masiuman hatigoran dohot hadamean. Molo ro Tuhanta i tatangihon, berubah ma hita, masiuman ma hatigoran dohot hadamean. Ai ro Tuhanta i mamboan hadamean. Amen. Laos dame, dame, dame ma di jolma, lomo ni roha ni Debata, tu hita jolma on. Ai molo mardame di bagasan dame ni Debata, lehonon ma las ni roha, tabo ma pardalanan ni hatigoran di jolo ni Debata, jala patongononna ma nasida tu dalan. Patongonon ni Debata ma dalanta tu dalan, ai nunga masiuman hatigoran, nunga tatangihon hata ni Debata, jala nunga be hita nang di bagasan haotoon, dung ro barita na uli, di bagasan haotoon be hita halak Batak. Ai ro ma barita na uli sinongensen, diboan ma hata ni Debata, dipajojong ma sikola, dipajojong ma kesehatan, rumah sakit, puskesmas, dipajojong ma angka pos-pos pelayanan, dung i angka pangajarion, ujungna gabe denggan ma halak Batak. Ai i do didok tu parboru malua, hea do dibereng hamu halak Batak na jolo? Daong amang inang nasida. Hupatuduhon ma jolma ni halak Batak na jolo. I do umbahen na ndang olo halak Barat mangalap boru Batak na jolo. Boasa? Roa-roa. Ai roa-roa do hita na jolo. Boha ma manulos pirong-pirong. Anggo sonari nga bontar-bontar hita. Hubereng hita i bontar-bontar. Adong badak. Adong dia marlipstik. Angka ama marminyak. Baru denggan uli-uli. Anggo na jolo so adong, Ai tingki so ro barita na uli,